ញ៉ាងគុណទាំងឡាយឲ្យតាំងខ្ជាប់ខ្ជួនអត់ធន់ជាអូរក្សាក្រងស្ងួនគុណធម៌ក្នុងខ្លួនដោយខែខែខ្នាតខន្តីដោយថ្នាំលេបជាប្រចាំរសជាតិល្វីងឆើតលំបាកត្រមណាស់លុះដល់ផលកើតរសជាតិល្វីងឆើតមានគុណក៏បង សូមគោរពជំរាបសួរប្រិយមិត្តទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់វេទិកាផ្សព្វផ្សាយសហគមន៍ឡងបិចដែលយើងតែងតែនាំយកនៅប្រធានបទថ្មីៗនិងចំណេះដឹងថ្មីៗមកចែករំលែកដល់ប្រិយមិត្តជារៀងរាល់សប្តាហ៍ហើយយើងបានអាចខានពីសប្តាហ៍កន្លងមកហើយថ្ងៃនេះយើងបានជួបគ្នាវិញម្ដងទៀតទៅតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលហើយយើងក៏មាននៅវាគ្មិនពីររូបហើយប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយអំពីសច្ចៈជាម្ដាយតើ សច្ចៈជាម្ដាយនេះមានអត្ថន័យនិងខ្លឹមសារយ៉ាងណាយើងនឹងជួបនៅវាគ្មិនរបស់យើងដើម្បីមានការបកស្រាយបន្ថែមអញ្ចឹងកុំអត់ខាតពេកខ្ញុំសូមអញ្ជើញអ្នកគ្រូប៊ុនធីរីមកលើវេទិការបស់យើងបាទជម្រាបសួរអ្នកគ្រូ ហើយយើងមានវាគ្មិនម្នាក់ទៀតគឺបងប្រុសបណ្ឌិតជំរាបសរតួរនបាងរបាតទនជំរាបសួរបាទបងជួបរតនាបាទអរគុណបាទជួបនៅអទរគុណអ្នកបាទបាទបាទអរគុណអ្នកគ្រូធេរីនិងបងបាទកាន់ដែលបានតែងចំណាយពេលចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងហើយថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូធេរីបានរៀបចំនៅឃ្លីបវីដេអូថ្មីនិយាយអំពីវិធានបទសច្ចៈជាម្ដាយអញ្ចឹងដើម្បីជាការចាប់ផ្ដើមទៅដល់វិធានបទរបស់យើងខ្ញុំសូមចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើអ្នកគ្រូធេរីថាតើអ្នកគ្រូមានគំនិតនឹងការយល់ឃើញយ៉ាងណាទើបដាក់វិធានបទមួយដែលនិយាយថាសច្ចៈជាម្ដាយនេះតើក្នុងគោលបំណងចង់បង្ហាញដល់សាធារណជនឬក៏ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងគឺក្នុងគោលបំណងអ្វីខ្លះអញ្ចឹងសូមជួយអ្នកគ្រូចា៎អរគុណអរគុណសាជាថ្មីបងរតនៈក្នុងការសម្របសម្រួលទៅលើកម្មវិធីហើយក៏សូមគោរពជំរាបសួរលោកគ្រូម្ដងទៀតដែរចា៎អញ្ចឹងគឺអីមុននេះគឺយើងបានមើលនៅវីដេអូមួយដែលបានធ្វើការលើកឡើងអំពីសច្ចៈគឺជាម្ដាយហើយអឺសម្រាប់អ្វីដែលជាផ្នែកគំនិតដែរបងតាក់តែងធ្វើវីដេអូមួយនេះអ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់ហ្នឹងគឺអឺចង់បង្ហាញថាដូចជាជីវិតដែលយើងអាចរស់រៀនមាននេះបានគឺអ្នកមានគុណរបស់យើងគឺឲ្យលោកឪពុកនិងអ្នកម្ដាយអញ្ចឹងគឺជាបុគ្គលដែលសំខាន់ដែលគាត់ជាអ្នកចិញ្ចឹមជាអ្នកបីបាច់សម្រាប់យើងហើយអត់អាចមានអ្វីដែលតបស្នងសងគុណសម្រាប់ពួកគាត់បានទេនឹងជាចំណុចមួយប៉ុន្តែអ្វីដែលប្អូនលើកឡើងហ្នឹងគឺចង់ប្រៀបផ្ទឹមទៅលើការរស់នៅទៅលើការសិក្សាទៅលើការធ្វើការងារផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងគឺថាអឺយើងយកពាក្យសច្ចៈហ្នឹងគឺមានតម្លៃមិនមានតម្លៃពាក្យសច្ចៈហ្នឹងគឺប្រៀបដូចជាម្ដាយដែលថាពេលដែលយើងអឺធ្វើអីមួយយើងមានភាពស្មោះត្រង់នៅក្នុងខ្លួនធ្វើអីមួយយើងមានភាពទៀងត្រង់យើងមិនអឺលោភលន់យើងមិនលោភលន់អញ្ចឹងគឺអអ្វីផ្សេងផ្សេងវានឹងអាចកើតមានជាភាពល្អកើតមានជាភាពប្រសើរឬមួយក៏ភាពអបិយទៅតាមនឹងបន្ថែមទៀតនេះគឺជាអចំណុចមួយដែលបងផ្សារភ្ជាប់ក៏ដូចជាបងធ្វើការលើកឡើងនិងបង្កើតនៅវីដេអូមួយនេះបានចា៎ហើយអរគុណបងរតនៈបាទអរគុណអ្នកគ្រូសេរីធ្វើការបកស្រាយនៅចំណាប់អារម្មណ៍ដែលតាមទៅក្នុងប្រតិកម្មបတ်របស់យើងគឺសច្ចៈជាម្ដាយញាំងគុណទាំងឡាយឲ្យកើតមកមូនអត់ធន់ជាឪរក្សាក្រងស្ងួនគុណធម៌ក្នុងខ្លួនដូចខែខាងឆ្នាំអឺខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើពាក្យថាសច្ចៈខ្ញុំចង់អឺលើកពាក្យថាសច្ចៈនេះជូនទៅដល់បងប្រុសបណ្ឌិតអឺរតនៈថាតើបងជួយពន្យល់នៅអត្ថន័យខ្លឹមសារនៃ
vì sạch chạy nắng ta vì sạch chạy bạp ná hay sạch chạy nắng cứ chờ vậy tới cứ dịch họ bạp nè ở hai đầu với ban kia phim phim chùm mùi nâng mặt đài chẳng xong bông mà chùm nào bà đó mắt xong chùi bỏ sai này làm sao này Bạn khó xuống xong học chùm tiếp bông chương trình thông xong quanh cùng và cả na group và ông để có vùng tu sân này bên đi cả đôi chia tu sân này bên cái thì xong group chuẩn bị xuống bằng phone tu được theo chương trình a nơi về lại toàn sẽ đấy cái đôi chia tu sân này bên thằng cái dừng khám chụp hiện pi sập đá hay ngày nít mà chụp ngồi thiền bọt để tông tận năng sạch chạy trên mặt đài hay bây đẹp ôn xua thà sạch chạy năng bên đây thầm mạch hay hệ ấy bạn sẽ sạch chạy năng chiếm tài từ vinh dân ở phía thật sạch chạy đấy dân đang ấy được nông thì sạc mày dưỡng có kỳ bà tu từ đấy là về là gì ta tôi ấy ở miền sạch chạy ở miền phía tiền tiền tăng bịa sạch chạy bồn bịa sạch chạy rồi có miền sạch chạy hiệp miền ấy dân tới bịa sạch chạy năng chiếm bà tu từ ấy năng được nông tụ bây chì nè đẹp bà năng dù chấm rơi đi bịa sạch chạy năng bàn nà mình dù bàn nà có bà tư chì bà chạy bọn bàn tay xong qua mùi tha à vậy để thưa nó cứ trầm trồ tiền trăng cho bạc luôn mình của họ mình bùng pin mình bùng phon à nó cứ chia sẻ chạy hay nơi nơi nông kia sẻ chạy nó thì sạch dạ nó cứ chi à vậy để trầm trồ tiền trăng hay cái hai thà mình vì vế trời tam hạt bất hay u ta họ thà đôi tệ tôn từ nâng cả thua ấy muối chia cả sản địa cái đây chia thua ấy muối được nông cả chạy chê chứ mới nạ đợt tây đi cùng rung ta thua ấy à nâng cứ nợ bê đại dương kịch thả thua bạch nâng hay dương thua bạch nâng hai tham biến sạch chạy biến phiệp tiền tròn mới tiếp cứ tiền tròn sạch chạy từ nông ca ru nơi từ nông ạ chìm từ nông kia sầm đây nâng không tụng vơ nâng có chia ca sầm đây mới nợ phiệp sạch chạy tiền tròn đài hay bà dương mơ tới thả hạt ấy ban chia sạch chạy nâng chia rương sầm khăn hay chia mặt đài nếu không có bút chất ná sạch chạy đi bóng xâm tài tệ tôn tình nâng cái hai thà cùng phun lý thóa và dường gì thì ta xâm mánh thà chỉ cả priên và đau cái phút trên kế đồng bông trên kế đây bút ông lực là nâng miên bay thông thông thì hai trái cột thoa nâng cứ thoa cùng phu lớn thì mỗi cứ trời miên sạch chạy miên sạch chạy nâng cứ trời miên thiệp tiền tiền trăng cho bác luôn hay thì pi nâng cứ trời miên khăn tay mình sẽ đầy ọt thôn hay thì bấy cứ mình cặp nhiều đôi không bị tổ lực là mình chẳng cứ khinh sạp chuộp được không được bấy nâng chẳng sạch chạy nó cứ nơi tìm mùi hay đấy nơi tìm mùi đời xa mình đủ dưỡng cả na mình miền thiệp tiền trong mình miền thiệp sạch chạy năng tế miền bình nà cái thơ miền bình nà cái chưa dưỡng tế ai được không ca phân và sọc không ca để dây bọc ra mà đong rồi bị đong nữa cái đằng rương tới cái lên chưa hay đôi không ca rô si pa chạy bón đi cả đói nơi bê đài krom hôn nơi bê đài bậc cô nà muối của thuê ca lô si tương lực không hiệp tiền trong cho bạc lúa quạt nâng nâng cho trường bàn dù vận tái bởi quạt nông ca bọc bà bổng phoan bổng play mình miễn phiệp tiền tốt sàn gia chế thử thương cho mình ta mà vậy để quạt bàn sàn gia thế à nâng cứ kê nâng bỏ bóng cả tục chặt chảo là chân sạch chẳng nâng trên nơi tìm mùi hay nơi tìm mùi hơn trời nơi snap tiền đôi bồn thì đi được làm thằng nào chẳng thấy sống khăn mình tên được không chỉ vật ruột nơi đó ngày nắng mình trâm đầy tia chia cái hai tha bịa priên và đá đá chia cùng phu nó không chỉ vật ruột nơi đấy cứ chia hai tha khởi đi viết thò tiền chăm dây xâm rãi chắc ha cứ chia cô cá xâm rạp nẹ cục cồng tẻ đi có cô cá xâm rạp mà nục tu tới đại ruột nơi nắng trâu miên chấm nói sạch chạy nâng tìm mùi trâu miên chấm nói sạch chạy nâng thông nâng đài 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 lực nông nâng ánh xâm rạp cô ca rồi bỏ nẹ cục rộng tiền nâng có nâng sạch chạy tìm mùi cả hai thà miên sạch chạy sạch đầy bật tiền trắng đó nghe nâng khní hay nâng tầm mẹ trâu miên ca sân cót ọt một chất hay nâng khăn tay cả hai thà trâu miên sạch đầy ọt thôn nâng chạy kẹt trâu miên ca chạy dùm lệch nhìn chứng chỉ vật luôn nơi ta là sài chấm nói chẳng buồn đi đại chỉ chia cái hai tha chia thoa rồi có chia cô cá sầm rạp chỉ vật ruột nơi tu tới rồi có cua xá rồi có hai tha nhẹ để cục rồng tẹt nâng cứ mình bên chỉ nhẹ buồn này nâng cứ trầm miên thoa buồn nâng anh hai đấy ban trầm miên buồn nâng để sai cá thưa cá rô xì cá bơ sai tẹt tông nè biết thầm mình lúc mà mát
mình chia sắt mũi đây sừng cung chẳng mình đúc từ luôn nơi không sừng cung cả na luôn nơi không sừng cung việc từ miền cao và sài tệ tôn khi hay cả na và sài tệ tôn khi ta và sài tệ tôn khi nông phiệp mình tiền trăng thế à cả phải cha cả chú và cái khi về miền tràn chẳng hay bán và bút ông sừng đây prap bị cô ca nâng cô ca thì mỗi từ miền phiệp tiền trăng thì buộc khi này từ miền sạch chặt mất thẻ cái đầu từ na thôi ấy từ miền phiệp tiền tiền trăng thì buộc khi đây và buôn cái đầu và sân chỉ ở miền phiệp tiền trăng thế nơi tiếng gì mùi của buôn xây trên tiếng gì phải sáng tìm phát cứ tới bảy bạc chua tỏa tiền thì chế này anh chẳng tới tạm Facebook để xảy ăn miễn phép sẽ trả tiền trọng chẳng thua nó cứ nơi tìm mùi ở cô ca và riêng năng tâm biến sẽ trả tiền trọng hay được không trai cô được thoát còn được không tìm mùi được nghe chúng nói chẳng và tôi biến sẽ trả móc bàn bên khăn tay mẹ tầm mẹ em xem chẳng sẽ trả nó đã thua sẵn khăn là bàn tiếp đối chứ mà đài dưới hãy tôi chứ mà đái để xa sẽ trả chứ mà đái nó cả na ta mà đái người nói chất đất là cồn của bầy cồn từ nà đây chẳng ai đây tăng vì tôi hôn đọc cô thông vậy tới ca tu miên tiên và đã con đồ mơm là con châu xa lá riêng cứ con nâng lấy cho mùi phục lấy cho mùi bạc đài đang tràn phía rồi mình tên hốt đó con nâng đăng cả đây ai chạy đá nâng hay sống bây giờ bơ thai rồi ngay rồi hốt đó con đăng cả đây ai châu tự nhiên bán cả nấy cho mùi bạc đài này là mồm thà tư riêng sâu đây bán thông đăng cả đây tự nhiên cho mùi cru hề phục đông quạt cho vô thực hàng nghề chắc mà tha sạch chạy nâng đôi chuyện bạc đài dân cư mà đài nâng biên phiếp tiên trăng biên phiếp bạc lo miên phiếp là o sầm rạp chui nai nom đào côn chui tầm răng tức đào côn hay bờ sân chia mình biên mà đai năng chui nai nom chui tầm răng tức côn thế à côn vì tôi những đồng mom đó là dụng châu riêng bay buôn rằm chăn nam những đồng mom đang ở đây mặc khai nó cứ anh ai côn đang răng băng ba thì giang nam ấy tôi bây giờ cũng mà đai năng chạy đang tinh tràn với cái đời tình tay ca ao rung phi được biếp rồi bóp chịu vật ruột nơi nó tăng vì tôi máu phía xa vậy nó còn ao rung tràn chẳng mang chặt tôi ta sẽ chạm chia mà đai để hết ấy ta sẽ chạm chia mà đai đời tha đời xa sạch chạ nâng chui tầm rong tư chui ở dương ruộng đây không sừng cung nâng biển biển phiệp chưa trẻ ở dương ruộng đây không sừng cung nâng sang để đây ó sang để tầm nông chặt đầu biển kia đằng kia nẹt chìm núi đằng kia nẹt riêng sâu nẹt ruộng đây và đây và buôn rùa sa mật thẻ ấy nâng cứ biển phiệp chưa trẻ nè tại sao ấy miền mật đái nơi chìm mùi sạch chạ chìm đái miền đây tha mật đái sạch chạ nâng nơi chìm mùi dương chui tầm rong tư dương mà ao dương đã khâu hề ao dương nó chìm nước tiên trăng ao dương nó ó để sừng cúng tại chết luôn ấy cái đó ấy hay nâng mật thẻ nè chung vĩnh từ tu score là hốt đó tha thôi chìm nước mũi để luôn nơi không sừng cúng mà miền phiệp chưa trẻ miền ca để chạy chìm lệ được còn miền hai tha ca từ tu score một tí sừng cúng mà chẳng sạch chạ đấy sầm khăn nó hay dừng bơ tha được nông đường đấy chỉ đường tìm mua với bàn tay bây giờ mình giờ chặt tục đá hạ đối chia quan tài dây ta gõ cái hai tha dây tiền trăng về bàn ấy mà quên bàn ấy này chẳng á nè à nó cứ chỉ đường mùi tiền bàn tay nơi tại phép sạch chả nó sầm khăn sầm rắm mà nó tu từ đài ở lời đi chập đà ông tha được nông sầm máy mà dạ môn đại dương khơi người ta một đại sự cung mà ai cả lên sao cả bảo phải về miền tràn vận tải lấy nó chập đào mình đúng nó nhẹ na đây từng vừa mình bật mình tiền trăng tế ban mà đo bị đo nó cứ trừ chập bạc rồi còn trừ mình đúng nơi không sừng cung nó kẹt ở tầm lai vũ bật bong chạy trên bị sừng cung ngày đây để sải ăn miền tiệp sạch chạy ăn miền sạch chạy đôi từng vừa đào chất hay nâng đào cài bên đây là sạch chạy tiền bay nó bị ăn miền phiệp tiền trăng đào bịa bay bịa cha ăn miền phiệp tiền trăng đào lấy chất ăn miền phiệp tiền trăng đào từng bơ là bạc luôn hè nâng ấy tụ bay ban mà đón vị đón phần trái tìm phát từng bơ đài thôi tôi bị sạch chạy nâng biên nâng tập lọc mà quýnh hay nâng mình ái ruột nơi cho chương không sừng cung bàn đề bà sân chia bay là bán được không rương ở vấy đại chia rương mình lo mũi xâm rạp luôn ấy hay nâng cửa sang sự cung đài chân không xong cho rung cho nạp rộng phần này bạn xong bác quân bạn ở con bóng vấn đề tại bạn đi bộ dạng tập bác bái kẹt tên năng vị tha sạch chạy thấy miền ca điều động bằng tháng từ lỡ ca priệp tiếp nấy tha sạch chạy chìa mà đài nè nực nông nây nít vì miền cho là khăn phí để bọn được lá thì mới khi chọn ở dưới nó giờ có là gian là khó màu thơ chìa nhiệt mật là sạch chạy nó nhưng giờ mà tục đôi chìa mà đài chẳng có bàn này thì thà tục đôi chìa nhiệt mật dạng chất sợ bỏ dưới thì bị sạch chạy nó thời mà dạng tiết thì thà mà đài nếm có chìa bọc côn và nè đài đầm nàng ở kiếp sạch chạy tiệm thì cái này còn khăn thì mỗi cái thà dưới của thà chìa mà đúng để xa nửa vị sạch chạy
rồi về chị bà mấy người đã là thực hành thấy có chưa có là gian này có đại giới rồi ta vừa rút rồi ta ăn được có thể bạn rồi mình bật bật phía sạch chạ hỏi hai thằng này dạy bạn đây nó đấy là nó từ cái bị bạn nâng chưa tục chặt nè chấm phô chấm này nít trong xong bóng vài tên lời nạc phương thừa đi bình mà đó chạy tên được vị thà sạch chạ chìa mà đài nít ta ai ta mà đai cực rút sắp ta miên nơi phía sạch chạy rứ có ai ta mà đai cứ sắp ta chưa sạch chạy chẳng rứ có dần mạch ta lại cực vô khơi dần mạch này ta ai ta mà đai ai ta chia mà đai nên cứ đăng đai cứ đăng là chưa sạch chạy đang từ một khó rứ có dần nè nên cùng chơi nạc cực thiệt Chào con bồn ơi à chứ bồn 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 hai mẹ con tiệt bồn này tao bảo sợ ba nè bồn à, bạn đã cực xin lỗi không trong lựa láng xưa ta tá sạch chạy chưa mà đai nữa mà đai cục rút sao ta miên là phép sạch chạy rứ có ai ta mà đai cứ đồng nàng ai khó sạch chạy nữa rứ có dạng nào rứ có mà đai khá nữa đôi chìm ta sạch chạy tê ta ảnh miền chẳng tê chẳng ta để cụ miền chơi dơ khơi nhận á tôi tuyên đặc cục Xe bồn ơi, ơ con xe mẹ quầy đặt chữ cái tu được bọc bồn và tiết hay bởi nam nơi đài kết bồn trong miền đây ra táo thiệp sạch chạy nâng cư trơ tại kia cô tiệm mối rưu môi cổ trơ chia ơi mà đang phát nâng thần bồn bạn xe bồn chấn ơi môn nâng bình to từ lửa cắt chơi chụp bạch tiết hay ảnh tiết cổ ở vô khơi bọn ôn và thịt đá ở đưa chia ở nó khổ ba bọn quân nấn cư ca hết ấy ban chỉ dương vô bịa sạch chạy nấn cư chia mà đái tam bất đưa dương ở thọ riêng chấn cư viên miền này trán hay dương mình mệnh chạy bạc này tha sạch chạy nấn cư chia mà đai được bỏ dương tay một đồn chân tết cư viên miền này priệp đô chia mà đai chấn đại con tay tại chia nẹ nơi có mai dương tay tại chia nẹ ọp rôm dương hay bờ sân chia được nông sông côn và bò mai được bò dương ai như vậy ban hamster tại ở cao sắp hiện rồi đôi môi còn lớp bị nâng ấy đai và đái con cứ chia ở nơi mà nẹ đài nơi có mai con trường kế đôi môi có ai tha p đại con miên pành hà ấy miên rương ấy muối ở con phía tròn chia tu tới ai nâng như vậy phép ở mặt đáy đưa môi cổ mạng môn ở bốc đưa môi cổ bầy đà chấn ở vậy để chia sạch chạy nhưng mà đai nó cứ đi kia tam bất bờ sân chia được không đầm nà này ca luôn được bò dưỡng cứ ở miền ca ở rôm chờ nó miền tăng pi ao che ở to su ở một được ở dương ban lực lang một lần chấn vận tái ở trần nội đai sầm khăn lúc ai tha hiệp sạch chạy nấng vì ai đa tu được ti muối ở giang sông khánh đài ở chạy lái nó khổ ban ở thưa ca bộ sai nông bằng hai môn thị đài tái để lái xe mèo ở vậy để chia ở sầm nổ bông là tình nạc ban xã xua mình đi bôn ai kết ha ở chùm nọt muối muối tiết cứ dương thử tài thua chia mình đổ đài chạy bọt bán rưu môi của ai tha ở mơ từ tam sàn là phía rưu môi của sàn là cá rưu môi từ tam cả là tất sạn từ tam cả lại từ sạn nâng đài ơi chạy đáy bờ sân chia cả lại từ sạn khác dương thở ca dương ngặt ai ra viện sạch chạy nâng bán dương thở ở miên từ lờ vậy để chia vì thi xa rưu môi cổ anh dạy ban hai dương thở miên đầm nọ sai ở vậy đài lộ bán nông ca ở đó sai từ lờ phanh hai rưu môi cổ ở vậy đài dương cặp bông tầm miền nâng phần tái vì chỉ cả hai mũi này ở phố ảo ba po từ căn nhà đất tây rùm môi cổ ấy bạc nạp tái vi chi chấm nọt mũi đã ai vừa dừng từ tù ban đầm nọt sai đầm ó nông ca đọt sai từ lửa banh hai tầng ọt tầng chấn ơi phone cơ tha chấm nọt nít ở cho ngay lúc hồ chui nước nông ca bằng hai cơ tha tiện đáy phủ nít còn để chia ở vậy đài chia tam ca vô khơi của đôi chia ca sống kẹt đài dương thọ mơ khơi rùm môi cổ chụp ở tè chúng ôn xong cho luôn thẳng tay chân nạch bên nàng bồn có con là cô thầy mấy nhà cô thầy không sai bong mình đặt cả là tận chui bỏ sai bằng tham tha tá sạch chạ nắng cứ ai mà đái ai cả mà đái cứ sạch tận chấm sạch tận nhà miên sạch chạ tận ngõ hơi không mệt luôn mà đái có hà lộ miên sạch chạ đái tổng chơi bong bạn học cùng anh đứng về
nhâm cho rùm thì chắc là riêng pi sen cái này sạch chạ tôi bây nơi không tin ná cái nơi sạch chạ đấy cù thò nó cái nơi là cù thò này mình đây thà đôi tật mông chẳng đã cho được không cài cà phê cái nơi tập miền tôi chỉ tật mông đã tên ná cái nơi là tật mông này đời xa tật mông với chỉ tật mông bà là đôi kia ấy cái đôi kia này hay sạch chạ thò nó cứ đôi kia mình đây thà sạch chạ admin phi prai pru lệ phi bật tiền trăng nơi tập phi bật tiền trăng hay phép chi chi mật đái đại đại tha ta mật đái nó miền sạch tự miền sạch chạ rồi mật đái trở sạch chạ anh nó có bịa tham mật đái đào nơi thoát đôi khi này cô thoát cứ mật đái nó cứ chi một cô đại đại cái hai tha chìp bẹ là bọc cốn hay chi nẹt đại lõ cô đại được có ở vậy đại thoát bọc mật đái miền beta cả là bồ đề ta nó cứ lõ bỏ là sọt nó chụp buộc cô này hay bật tua bay nơi không nắng dây pi mà đái nó nè chỉ nè nó bắt to bình miền này thà cà phơ bò mà đái xem xem cái nếp về miền cầm rắt tới tam nằng chẳng ca đây nè và phật được không niệm chiêm mà đái nâng của phật bán phần ná nâng chỉ riêng mùi tiết phần tái được không phép chỉ nè đó cũng là bê ta cả là nâng cứ chỉ riêng sầm khán đây phép chỉ mà đái nâng biến phép lõ bò rồi sọt mọt mòn hay sạch chạ thuốc đôi khi nè đôi riêng đi chẳng đôi chữ bạp chẳng nè kêu hay năng đặt nát đôi chữ bắp tha nơi biết là dùng bậc ca chữ bắp máu cứ lõ trăm trâu mà rồi phải rồi phần tay nè nó bắt chữ bắp bàn phần na nó chỉ đường mùi tiền đôi sạc hạ bắt pram như thế này sạc hạ bắt pram mình sầm lạp sạt ấy cứ lõ mặt món nè phần tay nơi biết là bậc cua lại tự ăn nó bắt bàn cái đặt nát nó đường mùi tiền chẳng biết tha sạch chạ chìm đáy đấy cứ nơi tay sầm đáy từ lưới sạch đây lõ trăm trâu đại chi cô ca đại chi thọ đại chi thọ mà chiết mũi cứ đặt nôm tại mình nuôi ở cả ná mình nuôi bậc căn nó sạch chắc chẳng miền đây thầm mình nuôi nó nơi miền nẹt tu miền nơi các bài miền mặt đại nơi các bài đại là ó chạm mưa thái chạm đó ca ao tụm lấy ca thay để xa ca thôi mấy tụm răng tư ở tụm vừa bậc luôn nó bàn ó thấy hay việc là ó đôi thọ mà chiết món bà sân chi bậc quân nó bậc căn nó chộp nó sạch chắc ấy sầm rạp đôi nhà tu thề đi lực lắm hả cho bờ sân chỉ sạch chạy chẳng bờ không sừng cúng bờ dương sạch chạy dương mình bật bán dương miền phanh hà thế dương miền ấy thế miền đây tha đôi kia bờ ran mai dương tham mấy chỗ sân tạm bật chỗ sọc tạm bật thế miền đây tha chỗ sân tạm bật nhưng mà ở dương chế bật bán hay chỗ sọc và tạm bật thế chuyện ná dương từ nơi bật thế ná dương từ mưa kia mưa ai chẳng á này anh nó cứ chỉ riêng muối này cái hạ thả bài bị thi sa hay bột ăn khmai dưỡng phục vẹo bỏ dưỡng luôn lục miên sự phía sật lục ấy cái đảo luôn ở dưỡng chạy bọt bán thì xông bay được nông bộ phút sát ná rương thua ở vậy xem xông bay từ rương bình đây đại bình đấy mình mến biên trâm tại tha đôi sạch thua đấy bởi sân thôi khóc thua tới tới tại miên ca cặp tô miên ca này tạm nâng phần tái phóng miên vị thi sa cái hai tham miên vị thi sa rồi có vị sa bà lấy hạ ục bài dương chỉ vật luôn nơi dương tâm miên ục bài nâng men miên đây tha u thon mà đối dương thọ bậc căn sạch chạ phần tái đào thọ bậc căn sạch chạ đấy tại dương sạch chạ dương về miên phanh hà châu kiểm chọc từ thời ấy chẳng tới dương khai như thế này tại vì chẳng dương nâng răng bật bài luôn ai bật bài là hốt đó bật luôn ai những thiệp chữ luôn ai bật ở đây liền mình đây tha bật bài tới ở ly bây giờ vậy tha được không vậy vì đừng tật không chẳng tật không đã trôn tật và tôi bây giờ lia cho tật nơi tự nhiên sạc chết tật không nên năng hay đừng bao chẳng mình đây tha tây na đây việt tây tây là xa thêm chữ khuôn tật bứ ru chết phải em cái nơi phải em hay ai tới ở kia phải em để xa khuôn chẳng dương tây để xa à thêm năng ở bàn chẳng nào mấy được biết là dương bật bàn được không sự cung mấy mũi cả na bật bán của dương tới xa cô ca sẽ chạm vào dương này ta hạ ca bật bán nâng bên bật bán cả lệch bị thuộc một lúc tiên trắng tới chiều một lúc khâu khô như có dây tới ai rồi ba lúc tôi rồi tầm bây đọc trái luôn vô mà lại thế xã nâng tế đi xâm ra dương xa mạnh thầm đá nâng lúc ở phá hai thả ủ bài nâng cứ vì thi xác tầm bấy đọc trái vì bà nhà nâng đôi nước nông vì nây dần vì nấy về miền vì nấy hay nâng về miền là nâng cả hai thả miền cô cá hay năng miền bành nhạt anh bành nhạt làm bay mất cứ chơi chơi ở miền miền cả đọt dài giang nam mới chụp áp của miền cái lưng mũi làm bay đọt dài thì chơi vẫn luôn nơi bao giờ đấy cái dương chơi đọt dài này cùng áo miền cá đây tha
vì phát trạng vì sự phép bật tiền tròn bằng tay triệu bài chỉ lưu cái lãnh khác bởi dương cái lãnh nâng việc bác bó tờ vây đại dương của phong đại thư hay thì bác bó được phép sạch trạng tiền tròn và dương mình trời giấy cái dương thọc dây sản tử hay dương rồi bị thi xa rồi bài xem xây là miền tra hơn luôn trọ đại dương phơ ấy mũi về men biên tập và trọ tê về miền tra nè đôi chùm tài lượng là những thà bây giờ trong một nông bình những trong chi dùng họ của ba những trong chi lan của bạn chỉ cần nấu chi tu của bạn này chẳng lâu về miền trái này tại sự khác những xa cô ca để từ màu nông bình những chẳng cả bọt bãi ở dưới mình ai prạch chạy nên sẽ chạy thì sẽ chạy những từ tài để xa buộc để xa sẽ chạy những hai để bằng cao được hiệp tục chặt phơi mà chỉ vẫn dưỡng về từ lùn hay tại dưỡng bọt bãi bạc thiệp thì luôn ai hay dù dù tới dưỡng cứ lên ấy miền tầm lại xin rạp luôn ai dưới đây chẳng ảnh nắng đôi chi trong việc ưu tiên ho được thua dương từ nơi sọc kê chẳng buộc chấm thua từ nơi sọc kê chẳng tới bị khác cả lại khác đại dương ca luôn nơi của mình đi đôi sâu thua sốt ấy ra nhóm nơi chưa xong ấy nữa dương từ sâu tam kia vẫn tái thêm chứ không ai dương dương tới đã xa dương mình ai tới ý được đôi kia họ đang phải xa gì dương bật bàn tam kia ấy được bật bàn từ ác gần ác ai thì cả na dương bật bàn chẳng dương bật thêm chứ luôn ai hay dương mới chạy sai đôi chi bọn phụ ôn dương nữ hạ rốt ẩm rê chừng bọn sinh hạ bọn ấy sinh xe nhắn tới tôi bây giờ tình nữ sau kia mến phân mà quạt mà ai bắt bán được tam và tê hạ kèng đó thế quạt từ miên phụ bình đi tình niên từ lo chi lẹ thế nào chỉ mai dân ta để xa thà nâng à nâng có chi ra xa xa chạm bụi đài chiệt xa đàm cũng nào mà dừng mấy chương biên là mấy chương thay ra xa đấy hay lướt tầm lại à nâng cứ đầm bây ra xa luôn này hay cả là để xa luôn này bán thiệp sạch chạm rồi bọc luôn này nâng cứ thưa ao nhà đất tây thường công đất tây cái tour soi ô nâng mài màu che che miền phiệp che bình đi từng đêm từng lọp lọ che che nâng cứ chia vị thị xã ấy đôi nhà lụa đô nhưng bờ sân chia lụa đô cả đó nhà thôi chìm nuôi như cái đó bờ sân chia đất nông ca để thôi tới hai miền pành há hay dương bật bài chiều pi giờ hôm tới chia ca sạch chạ từ sạch chạ tiền trăng từ chia có họ bọc ra nâng cứ từ bình hành hào dày bật bằng rùi tiền đào bọc luôn nhằm xong cho luôn cho mình nhà khu vực nắng cho có con bóng cho cả chơi bỏ sai bằng thay từ lỡ có thể là bọn đấy cái tham miên cho mấy sụp khăn chả nó đã bóng mà lực là dạng của bác bái từ đẹp tờ nâng vui chùm một lúc dư nơi ta đã xa cô cá và tái cơ dư ta ta chơi rõ bái đồng bây đã xa chi vật đại miền này thật dư tầm rõ tên tái và tái dư bắt đầu thích xác đồng bè đó từ hiện đại mình mèn sạch chạy hoa ta là sạp luôn miền cái lại khác cái dương trời ta chạy phải phương tâm là thế sạc đôi dịch hạ cho sân tam sân và ta kênh như thế cho sân tam bọt và ta dịch tụ ta dương cho sân tam sân cho phụ rừng ta chạy đi trong chư tha mình tha tại nơi không có hạ công nà thì nơi không cần cô mình hụt đại miền thoa cả đói cần cô mình hụt đại miền thoa cả đói cô trời cao mình hụt đại miền vị cơ tất cả mọi đề mình ca sẽ trả nặng đài đấy vì chẳng có thoa nắng mà nước lục mà tha mà nước sát ấy cái từ mà nước sát thế vào đáy chứ pin chất nặng thoa mặc trăng nặng nha sợ thoa sẽ trả nặng này với con là tha sẽ trả không được ấy trồng chào đấy sẽ trả cho mùi mê chào cái ấy thôi và tái được thừa đường mình trồng trời khỏi chậm bạc nên vì chẳng và tái mình men hạ công chào nắng hoặc pin chất nặng miễn phí sẽ trả thì và thả ba nẹt mặt trăng mặt phơi cay chìm vui nó cứ mê cháo bên chất á cứ bên chất mình đang tôi thử thua rừng à ba giờ một cái đời thua rừng khóc cái đời nó về việc thằng khánh trên đời cái này nè trong tháng ngày đi kỳ dương và thiên là bạn dương nhiều vì sạch chạ chưa mặt đài thì phía thằng sạch chạ chưa mặt đài nó cứ trời hết mặt đài cứ chỉ tu tới cứ thay được biến thoa sạch chạ cho phục cầu cứ thả nẹt đại chưa mặt đài nó cứ thay smart smart anh meta karana mutita ấy nó cứ thả miên cho phục câu này cứ phải trả tăng vì và đại san thị không tây mạo mà lại bà sân chia mà đài nó còn mình trời ca câu nâng tế câu nâng ọt khơi và lưu ngày bán thì nâng cứ thả còn ai sẽ trả anh chàng và đây cho phục rương tu tư không phục cống vì không lẽ khăn mùi xây mình ai thả còn sẽ trả chùm mũi cốn thôi chùm mũi mình lúc đầu tây tràn tiết năng lượng nó qua sạch tay sạch chạy chùm mũi thì vì khác có ai như vậy gặp hỏi chẳng này và tay tho sạch chạy vì chỉ của tho đại dương lực hà sạch chạy tho mình group từ tí nên group về về lý được chứ cao với phía đây phải ai từ lời cao phất cầu viên nói tại phật chẳng và ta rừng có họ về ca trên vị bậc cô mà nè ấy chẳng tại đợi dương
rừng với dân tay dạy thà ở phòng mặt đáy chưa phải hạ ra hón rồi bắt con rồi sợi nông nên ý bởi chạy khơi thà ở phòng mặt đáy nó cứ chưa phải hạ ra hón rồi bắt con rồi sợi và tay chụp bố nẹ đợt tới còn mình mang chưa phải hạ ra hón chụp bố kê thì có cơ chỉ chân không mặt đáy chụp bố nẹ đợt tới đà nhưng mình ai vô cho lòng thà ở phòng mặt đáy nhớ chưa phải hạ ra hón bao giờ và tay chụp bố nẹ đợt tới có chưa phải hạ ra hón rồi bắt kê thì anh cứ thoa về bên chân rút mình nuôi dưỡng việc bị bay chạy chẳng bay chạy thà còn dương dương sờ lạnh còn dương dương smart strong nè được tới dương sờ sờ lạnh mình sờ smart strong ấy nên việc miền tây tam ca chạy đăng hay năng tất hệ này mình đẹp hay thì cũng hay đấy từ cả lại bỏ dưỡng coi việc trận năng đó thì bị chọc á tại muốn được bị chọc trong sông chậm nào bảo rằng trong cõi đứa có xa trong cõi phi nè cũng thiệt đi thà ta mà đôi khi nằm bay đã xa sẽ chạm bàn ấy cô tại của bậc luôn chẳng là khác nằm bay ao ấy chưa mình đâu miền ở viện sẽ chạm này chẳng xong chơi nhạc rồi chơi Thế ở con bông con trò nhân tên bông hay có ở con lục hồ đài ban ở cho ruộng chùm này có đôi chị cả lực là lâu chùm nọt bọn hàng chị ra tệ tôn lưng protein được bọt được bọt dương được năm ngày này hay chị trong cái áo tập từ cam vị thi được bọt dương ơi anh chị ban tha ạch đấng dương ạch ở đây tôi có dương ai lưu vì việc đại tha sạch sẽ cứ chia mà đang đeo tại sầm cứ từ lờ ca ăn được vật được bỏ giường chấm hay ở với đây bị bạn và tham tiện nâng cứ tại ăn được vật nâng hài từ chỗ này từng tâm nâng trong nội bạn nên nhung cân tha ở với đại dương thử dốc chất tục luôn ăn cứ ca cực rong à đóm ca cực rong tự tệ mà ở đây được bỏ luôn ở bàn mọt cho đại bàn lo và xa khả năng về đại dương ở phương về đại dương tùm nhẹ tùm non khả năng về đại dương sắp xa rồi môi cô khả năng về đại dương thua với xem xe nơi nông ca rưu nơi được bỏ dương đừng rùa bởi sân chỉ bông đôi nước tế ung tử hô tha dương đơn ngay dương vô lấy tha hưởng nâng ở ọt lòi tác bởi dương đã hiên thuê và hát khuôn bỏ dương bạc nam muối ở nâng ác miên sông côm rưu môi cô nâng ác miên bọc cô na rưu môi quả rõm bỏ dương nâng tự vô rương nâng và tụi bọc máu bản dương đăng lơ của dân tha dân man thua kho từ lương hưởng năng ung tổ ho tha chia sẻ là cho con đăng thắng về để riến con ở cho riền chấn con ở sơ che hay con ở sơ ban ở bình tu lội con đăng con tổ con tái bờ sân chia con ở chi diêm con khuôn con con diêm ở vật hạt của nàng tha thở để cho riêng thở tập không phần riêng ai có cái ngày nào mỗi con đừng cột nửa bề để cọ cho hai cột nâng lên là chết cột nâng ở ban từ tua phần tu là o rồi môi cột nịt tê là o ở tam nâng phật và cột mền tai bờ cột tình tinh bị tê hai tha cột nâng cơ chỉ sao là o hay bề để tự đo phần lá tụ bây chỉ miền mật phẹp của vua tụ bây chỉ ở nơi chung vinh chất luôn miền ở sống côn bạ giả bạn nam tai cột nơi tập căn cô chấm ho môi thang ở cột thờ từ châu riến cột thờ từ khom riến chấn cho nó để coi nâng tự thua bán cứ nâng là sao nghĩa tự lọc bao vinh cứ đôi khi nè đôi chân nè và tài ôn miên nâng cứ tha dương thầu tài lục cường à rộm được bọc luôn lại ban là ô hay bọc canh nơi cô càng vui nâng cơ ở vầy để chi phí nông càng vơ với muối hay lùm ất ôn được ban đền bờ phông được thực tế dương nâng về bọc hay luôn bạc ở lộp luôn bạc miền sẽ con biến chất lớp thấp tướng nếu về ngay là nặng quật chất ơi thì trong ta con không cho luôn thẩm đại tùm nặng ta tích tiết không thể bỏ bỏ dương được nó về liền bạn học phần đại cụ thể đi internet riêng đã ở tết năm bắt đầu mà có tay mình ấy thế gì chợ đó về liệu mình chọc phải hay có xong chung thì tí nữa thì bọn mình đặt cái đặt nặng một tí chưa ta ta chia xa trong cái bọn miền cầm đặt bạn á thì tôi chia chừng nói tam nha dạng ná từ đó ta theo đặt nặng cho nên bây giờ mình bao giờ là ta đặt tao làm ra không thì bao giờ sẽ tới nên thiên đã bọt ta chạy kia mà đây đi chẳng xong chơi mà bạn xong ở cùng chẳng nhầm bị chạy khay cho sạch chạy nâng chỉ cô là ta cô ca chỉ vật bọn đục chứ
Ừ, cơ chế chấm nói cô cũng cô mua lại chạm bạch một phần chúng ta chỉ vật một giờ cấp nghe tặng à ấy mình tha tại chỉ vật chỉ lẽ khả năng một cô mình lại ấy hay sân công cô xá hay xã công rồi đọc tích chết vì phục lộ từ mô lên sẽ chạy nâng nơi tại đảo tua sống khăn rồi bây giờ mơ khơi mơ mình khơi mấy cái đảo chấn cục nia tặng ở đây sạch xa hỏi dương riêng bật ăn vô nơi sạch chạy tiên tròn nâng đời sạch chạy để hỏi thả bật tiên tròn nâng chanh bị phát chạy bỏ dương phó hay phát chạy nâng về chung mà ta về cha bỏ dương ở vị xì khí nế hay nâng từng bơ bỏ dương nâng ở vị xì khí nế cả nà ta dương kịch ấy mùi hỏi dương thì dây hỏi từ tạm nâng hay từng bơ bỏ dương tạm nâng ảnh nâng cứ đầm ná đi phép sạch chạy về miền này ai được không nắng về control ao cá sạch chặt nên đại cứ cá để xa xa được không khó mũi cứ mục xả viên còn mọi cả họ còn mọi bọc prà thứ có tha tha pịa tiền tiền và màn buôn chấm nói chứ đại miền ca để dây được chặt đào đường để dây sột xiết nhẹ tay dây ăn bị giáo dây họ nhẹ đất tay bị xét đường dây họ nâng cả nhà của họ nâng cứ việc bán đây là phim sạch chặt phim nâng hay cả họ là giấy nó tạm mua á bên tay sạch chạ bia bạn áo từ lơ từng bơ từng bay để tranh bị chặt bao dương phó hay tranh tới chia tới bia cha bao dương chia từ cái hay bia khác dương ai bị sao mơ chết bằng phổ dương từng ó để sẽ làm nó luôn dương cái đó là bia để dương kịch ấy mua hay hay dương kịch bầm non nâng kịch thấy đó là bia dương từng giấy dương từ phơi dương xây nhà nó cứ dương chặt đầu chia từng bơ mũi bị cha nên sẽ chặt thiệp bao dương này chẳng tới thưa ấy mỗi ở bất ở tiền trần hay tới chăm tha từng ở nẹ na cái đội mình tha phục chất thầm nè nẹ tu sân nạ chiên nè dùng bài viện sạch chạy cứ dùng khăn cả na thì dân khoa viện sạch chạy được không ở kiếp sạch chạy được không từng vơ từng bay bao dương hái cứ ca từ tu ca từ rút rứa ca từ tu ca chưa chạy ca sạch ca đại cu nâng nâng vì đi hành học à lôi cả trộm sầm bạc rứa xây nâng bạc bằng hay lỡ ca nghe bị phục lục nấy viên nơi tụ bay bị phục lục viên nơi chăng ai bị kia mến bên tai bị phục lục chia bên tai giờ nơi chất sao mày đi chỉ thò nấy xem khăn là hình chăng được bên là bên tai để nơi chất kia nấy thôi cả em mua chia bên tai chỉ cầm nấy tờ ca biên phe sẽ trở đặt tiền tròn rồi viên kia đừng kia hay bấm chăng nẹt đài biên phe sẽ chặn cứ cho chương cứ nơi bàn du hay nhà đó sẽ chặn nó cứ chập bật bằng pi ở với đài lực không sung cung là kia tua soi mình than nẹt rosi đây năng khát thôn năng bình địa tới lên bên nè chưa chẹ hay bên nè phơ ca rồi còn nè ấy nè bị du nè ấy rồi còn phơ ấy chỉ kêu chỉ ấy cái đó bớt xin chỉ ăn miếng sạch chả năng còn lên bên cà rốt score hay rồi hốt mình thà nó nơi nông nè rosi nè chấm nuôi chuối prai nè phơ ca nè xếp tất cả nè ấy từng ắt cứ tất cả nè cứ tiếp sạch chả tinh trăng năng chẳng như mình ai chặt bàn thì hay tâm nắng dương độc và đó nó ở bật bị luôn ai từ riêng riêng kết cùng rộng kết ấy hay thơ ấy từ tam ca kết nâng hay ở trứ ở xóm xóm từ nâng thang về là dương kết cùng rộng rồi có thả thơ ấy mùi nâng nằm bây ở việc sạch chạy nâng sạch chạy nâng mình sạch chạy được không có rương là cọ thế cứ sạch chạy được không có rương mùi đại việc trầm trừ tiền trọng cứ sạch chạy được không bơ lọ mình đây thả ưu thơ thả dương chồng ở khuôn dương nâng nơi ngày là cô tư thôi này cô thể đi chẳng chắc trong khai thì chia nhẹ thì càng đi đó là bay chân tới chẳng tự chi diêm phơi ảnh dục chi diêm không đương lọ chẳng những phơi tới dù dù tới ảnh chỉ sạch chạm hiệp bao dương là dương đã tích đại tục phần đấy miền đời thà rồi tận lại chẳng chắc hàng ngày cao tới mình trong thôi anh mui đại việc khó nè kịch thà từng bơ ứng khơi nhẹ đi mui thọc biệt biên thọc ấy ngày nào mỗi lần xong sắc phơm phơ ấy nâng ạ đã lựa nè nâng ạ nâng hay đọc bây dừng kết chân hai thầy kết tục hay trời thật phơ ạ nâng cứ mình đang chỉ sạch chạy thì ạ nâng chỉ từng vơ ạ cả nâng không chạy chân sạch chạy nế trời trời cho lưu phiếp tiên tròn này bạn sạch chạy nâng việc khai thì chứ thua cùng phú hay chưa cô ca chỉ vật mỗi là lọ hay bờ xanh chia sạch chạy không rương đại khó hẳn vì mình mang chỉ sạch chạy tè nâng vì chia ca cùng nắp nơi tụ chăn tè mũi đồng bị ở chỉ vật dưỡng vì mùa mòn rồi còn được tuôn hạ sau là cảm hay còn đâu bị tách tách từ riêng tèn khuôn dưỡng hay bởi riêng nhẹ chung vinh bởi riêng khmê bởi riêng ấy ở trên miền phơ ấy ở trên miền ca tu khó trời ở bật ở tiên trong cùng ở dưới họ hẳn vì dưỡng rung chùm này cho họ nè bạn tự bán thấy nhầm ở đi ai đôi
sưng kẹt mơ được không sưng cung bài tập bản đấy bữa nay sưng cung rồi YouTube video ấy đại quạt chế tập lật mau bị khác thứ à từng mơ từng nó bị ở trong mình trang nữ sự hiệp bật hay trong mình trang rương đại đại chia cô ca cái thằng đường áo rôm bên đây mình áo rôm về tới chia rương ai mui ai nom ở khăm những căn đặc không được không sưng cung được tiền ai về sưng khăn nè đào trên bị nè đại du lịch hay bị du lịch đại bị du lịch du lịch hay ai thôi từng ở kia ai bữa sáng gì cả để dựng chế tài import tới nước nào vậy đây là cả tới import không được không sử dụng vì chế tài miền là phim mỗi đại việt cái thả đường nâng trời đời đường của họ đường lì sai cho đường ấy đường của họ đường bảo prà nâng thì đường làm tới việt phơi đó là về ngày nào vui việc học tới tới chế bạc được toàn nước bạn mình đặc khơi sẽ đại cao những từng vừa bọc luôn chẳng chia sản phẩm màu bánh tha xong ao miền kết từng vừa tranh bị ca kết ở miền thiệp sẽ trở tiền trắng để vậy mà miền thiệp sẽ trở tiền trắng hay từng vừa bao giờ ở miền thiệp sẽ trở tiền trắng và đang bị luôn ấy đó là chung với nè vẽ quan nhớ hốt đó xung công bệnh chết và xong cổ chung và đang chào bạn xong học quân bà có con bọc đại bàn miền xa giang tục khăn hay miền ạ tên ấy đó nhà làm dưới hai nửa tỷ dưới cơ đó về về liệt tại tên chó tại môn nâng mình chóc có xong ốc con bọn bệnh đất kê rồi nâng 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 showroom nó cảm thấy bao giờ nick hơi có xong ốc con bây giờ mất đài tăng đặt chi diêm tạm đàn từ phần nào để cảm thấy bao giờ tăng cái đàm đòi chóc có xong chung phơ bây giờ mất ở chung nước quân tập phơ chẳng lại buồn bực ca cười dụ và nạ sức khả phần lẹ ai cảm thấy bao giờ có xong chung rịp đi tại phần này xong ốc con xong ốc con